Nazywam się Wojciech Ścierka. Ja miał już dredzi rósł na Remusowi Kazie. Przyjechał już z Remi. Ja jem Magdalena Lepak, uczasa w technikum nr 3 w Chojnicach. Ja jem pierwszy raz na Remusowej Karze. Nazywam się Alicja Sztormowska, przyjechałam z Wejherowa. Na Remusowej Karze jestem drugi raz. Ja jem Ewelina Stefańska, przejechała jem z Łelpucha. Jem na Remusowej Karze już 5. rys. Dredzi rys jako przydniczka karna studiów w Pomoraniu. Ciej rys ze strunda siedł, tore byka Piotra rzekł. Dlucie Remus. Remus dlute głężewa jest na Remusowi Karze. Unca wzala płezwa płyc, płyczky za mną dre. W tej wiejskiej szkole Stark przepracował 6 lat. Unca wzala płezwa płyc. Hej! Płyta, płyta, ty. Bardzo delikatnie musicie pracować, tak? Nic na siłę. Delikatnie. Da się powyginać? Płyta, płyta, ty do naju. Które to były taci jak ja, biadzi czerwiony pesk. Ludzie więksi 2-3 razy, miałem może 15 albo 14 metrów. Płyt serdeczno ryci was. Kaszuby są, dosyć może być niejednorodne i przez to też i ciekawe, tak? Bo można je pod różnym kątem też zwiedzać. Te warkłewnie mesla przybliżają nie tylko kultura a język kasiepści, czy też kunst albo dywni obyczaje i historie, ale też integrują i młodych ludzi z tych średnich szkołów, rozmaitych średnich szkołów z całych Kaszeb, ale też integrują ich z nama i myślę, że kusk tego studiowego rzeczy i ma pokazujemy i że to może też być rzeczy połączone z kaszebizmem. Powiedziała mężowi, że to jest tytoń. No i on następnego dnia udał się na to pole, no i uwieścił diabłowi, że no przecież to jest tytoń, każdy o tym dobrze wie. No i oczywiście diabeł został wyprowadzony w pole, nie po raz pierwszy zresztą przez Kaszubów, wrócił do piekła niezadowolony, ten tytoń już został. Kiedy tytoń, oczywiście niedoglądany przez nikogo, przemienił się już w pył, tak, te listki przede wszystkim już nam zwiędły, okazało się, że mają specyficzny zapach, tak, taki aromat. No i gospodarz nieopatrznie, wiecie, wciągnął go w nozdrza. I okazało się, że to jest to. I tak właśnie powstała tabaka. Wedle legendy oczywiście. Remusowa Kara jest na pewno dla mnie takim wyjątkowym przeżyciem. Właściwie jestem tutaj już drugi raz. Pierwszy raz był chyba jakieś 3 lata temu, o ile dobrze pamiętam. To było wtedy w Chmielnie. A teraz jestem tutaj. Dużo mogę się dowiedzieć właśnie o waszym klubie studenckim Pomorania. Również poznaję ludzi właśnie z różnych regionów, generalnie z Pomorza, ale z różnych szkół. Także jest to dla mnie niezapomniane przeżycie. Dziś coś się zdarzy, Boga nie ma czekania, zabij go, spełnienie marzeń, Boga nie ma zabij na słowo. Tak właśnie chcemy żyć. Pierwszy raz jestem na czymś takim. Na Kaszubskim w sumie chodziłem dosyć długo i takich większych właśnie rzeczy nie było. I dopiero teraz jest coś takiego i to się wydaje naprawdę ciekawe i może za rok najpewniej też będę chciał jechać. Jestem tutaj dlatego, że kuzynka namówiła mnie, żebym wziął udział w teledysku i pomyślałem, że no w sumie to nie chce mi się, ale zrobię to i zrobiłem i faktycznie okazało się, że było warto. Pewno chciałabym coś słychać z wicy, leno puda w jeden mój później łeżem da mieć czas. Chutni płetykałam ce cudzinno, ale te ruczej muszę chatni płeszłabe jem so spać. Proszę duj zaczeć z płetim, gdzie zmienali spóźni, gdzie nie płepłeniemy błe.
Jeśli chodzi o Remusowa kara, mnie się zdaje, że dla nich taci warkłewnie wzmocniwają bucha i sionda zbyt Kasiebama. Też poznają Kasiebę, poznają cały region. I mojego sa płytkać z ledzama z Kasieb, którzy gadają w rodnym mływie i mogę sa płycić dzyla, ty wieldzi, spolezne. Lawuda z Trepczykiem pracowali w różnych szkołach, czytali prasę przedwojenną, gazetę Gryf. Czytali te artykuły, chłonęli tą wiedzę i się zastanawiali, o co tu chodzi, tak? Dlaczego tu piszą o jakimś języku, mówią o jakichś takich rzeczach, o narodzie, nie? Przyjechali do willi Erem, czyli tam, gdzie mieszkał Majkowski, zapukali i no, że mają tutaj pytania do pana doktora o tą Kaszubszczyznę. Czy to jest język, czy to jest gwara, tak? No i wtedy Majkowski ich zaprosił tam do środka, pokazał im słownik Ramulta, Stefana Ramulta, słownik języka pomorskiego, czyli kaszubskiego i powiedział im tak, skoro takie autorytety jak krakowscy uczeni piszą o naszym języku, że to jest język, to wy możecie mi jako laikowi nie wierzyć. Na warkłewni Remusowa kara może się zgłosić po prywdze kłeźdi, bo staramy się podchydać do tych greb tak, żeby i ci ledzy, którzy są w pierwszej klasie liceum czy technikum, mogli zrozumieć, co my do nich gadamy, czy też co trenerzy do nich gadają, a też, żeby coś się nauczyli ci ledzy, którzy w tym roku na przemiór będą zdawać maturę z Kasiepści. Drago było dla mnie o tyle, że ja przedtem nie znał rówizny tych uczestników wszystkich i takie nie wiedzą, jak sobie przerechtować za baro, czy do takich, co dopiero zaczynają. I mamy takie dwa warianty, jakby było nud, żeby zacząć od letrów, ale na szczęście tak nie było. Wszyscy rozumiele będą mi czytać, takie najważniejsze słowa po kasiepsku. Ja jestem Maksymilian, ja mam 19 lat, ja uczę się w Kartezach. Ja mieszkam w Kuele Serakłewic w Głowidlinie i urodził się w Lamborgu. Miasta widzę i granie w igry. Bardzo był ryd i zadziełowany, jak dobrze im to szło. To było też taka robota w karnach, to był czas, żeby sobie przyszykować, ale równak wyjść przed ledzama, swoimi rówienikami, bez sromu tej wstydu i powiedzieć coś po kasiepsku po zdaniów. Wiem, że nie jest to proste do młodych ledzy i to był bardzo zadziełowany, że tak fajnie ma to szło. Co robiły najbardziej? No najbardziej? No detci, złoto taci tam, jo, jantar, sripsz, no takie. Dobra, no. Dla mnie najważniejsze było na przykład, żeby poznali wyjimci apartni dla Kasiebów, którzy gadają na mało historię Kasieb, którzy gadają na małych sąsiadach i żeby wiedzieli, gdzie je znaleźć i jak one brzmią. Z wielu synów na Kujawa, gdzie mój zgaści płele. Wsieli mnie brat rodzony, nasz Suwisław, który sobie więcej do procerza, jak do szable skłeli. Myślę, że warsztaty są bardzo ciekawe. Mogę się dowiedzieć właśnie też wielu nowych rzeczy, tak samo quizy, które są przez Was organizowane. To wszystko też właśnie dokształca mnie pod względem Kaszubszczyzny i właśnie kultury kaszubskiej. W naszym muzeum mamy wystawę poświęconą różnym zawodom. To akurat warsztaty plecionkarskie były tutaj idealne, pokazały, na czym polegała praca plecionkarza, a więc osoby, które zajmowały się po prostu zawodowo wyplataniem koszy oraz różnego rodzaju też i ozdób wykonywanych z plecionek, więc młodzież poznała po prostu tajniki pracy plecionkarza. Zadanie polega na tym, iż tak, wybieramy sobie jakiś nasz patyczek, wybieramy sobie ten patyczek i tak, zginamy go w ten sposób i przykładamy do góry.
Jeszcze raz. Kładziemy, zaginamy na ten stojący. Akurat wykorzystywaliśmy w swojej pracy tak zwany splot ósemkowy. Młodzież poznała właśnie możliwość wykonywania tą techniką koszyka akurat okrągłego. Myślę, że to będzie całkiem miła i sympatyczna pamiątka, no i też spora dawka po prostu wiedzy historycznej. To jest naprawdę ciekawe, jest dużo rzeczy, które mogą przyciągać i no, tu się poznaje ludzi i widać, jak ci ludzie tutaj się bawią dobrze i że faktycznie przyjeżdżają tu niektórzy już co roku i no, znają siebie i chcą to robić. W misce tej chociażby służyła ona do rozdrabniania zboża, tak? Po to, by móc po prostu zrobić ciasto chlebowe. Te warsztaty są niektóre bardzo ciekawe i dowiadujemy się takich ciekawych rzeczy i to jest fajne, bo mimo tego, że mieszkam w Polsce i jest taki odłam tych Kaszub, to o tym nie wiedziałam i no, mimo tego, że to się dzieje koło mnie tak naprawdę. Byliśmy w Krokłewi, w pałacu. Tam razem z muzeum w Krokłewie poznaliśmy historię rodu von Kroków i ich losy, podczas wieków, też te najbardziej skomplikowany podczas II wojny światowej. I też chcieliśmy pokazać, jak na tym placu pogranicza było to trudne wybory i przed jakimi dylematami ledzę stale po każdej stronie narodu. Piwnica była wybrana przez nas, bo myślimy, że nie jest taka święta tego, co zostało te 80 lat nazad i że to był pierwszy plac, gdzie te morderstwa masowe na tych ledzach Stundka z Pomorzygue były przez Niemców robione i jest to ważne, żeby o tych ledzach pamiętać bez jakiejś nienawiści, ale żeby pamiętać o tym, co zostało. Wrzesień 1939 roku to za zbrodnię odpowiadał generalnie Wehrmacht i oddziały specjalne, między innymi Einsengruppe. Następnie październik, początek listopada 1939 roku to już Selbstschutz, a więc ta miejscowa ludność. Ta struktura powstała w celu samoobrony ludności niemieckiej. Bardzo często te ciężarówki przejeżdżały bądź co bądź przez Wejherowo. Miasto nie było zamknięte i te ciężarówki widziały setki osób. Oczywiście wśród tych osób były rodziny, którzy mieli swoich bliskich w tych transportach i liczyli na to, że może gdzieś na chwilę zobaczą swojego ojca, swoją matkę, może ciotkę, może dziadka, może babcię, kogokolwiek. Nikt nie miał szczęścia, jeśli mogę tak powiedzieć. Jeśli możemy mówić o jakimkolwiek szczęściu, o jakimkolwiek pożegnaniu. Remusowa kara to, ja myślę tak dla mnie przede wszystkim, jest ten najważniejszy projekt Karnych Studentów w Pomoraniu i ten najbardziej przynoszący ten brzyd w postaci tych młodzieżnych, które przychodzą do Karnych Studentów w Pomoraniu, a też i po Pomoraniu dzieją w rozmaitych placach. Tak właśnie chcemy żyć! Wow! Pójdziemy ścieżką miasta, nikt nas prowadzi nas. Kasiabę, kto nie wierzy, nie przyjedzie niestety. Jest to, myślę, że unikatowy jednak
warkownie, jakie są na Kaszebach. Są przeróżne inicjatywy, ale to jest jedno, które niesie ze sobą nie tylko walor integracyjny, ale też poznawczy, kulturowy. Myślę, że niektórzy mogą spróbować pogadać po kaszebsku, ci z nordy, z tyma z południa i z wschodnich i posmiać się, jak kto rzeczy dane pozwa. Nie wiem, jak będzie następnie po tym brzut, ale no mam nadzieję, że jeżeli już to jest paranusce edycji warkowni Fremusowa Kara, to może ono dalej będzie tak dobrze fejrowało. Wiesz, że to jest tradycja kaszubska. I? Coś więcej. Tego się nie spodziewaliście. Tak, zaskakujące. Możecie namalować kostelnigłę. Remus ja ci daję na ofiara za msza z jantą, dobra? Czyli scena z tego wyjimkły.